Ano ti presyo, ma'am? 320 sir, di bimaba iti 30 pesos. Bimaban di presyo ti karne ti baboy iti Bangged Central Market. Ti dati 350 pesos sa lasag taba. Nagbali na 320 pesos, idinto ti tultulang. 250 pesos tagdaman na presyo, manipod iti dati at 320 pesos. Kuna ti market administrator, na ipatungpal na ito, kalpasan na monitor na nga imaton ti supply ti baboy. Adda kami di executive order tayo nga no ado ti supply kan nagpababa ti live weight da automatic agpababa mo ti retail price. No ti live weight magmag na is 220, ti retail price is 320. Iso di DJ. So, tagdama ti live weight 220. Oo. Maragsakan may dagiti consumer di pa nagbaba ti presyo ti karne. Nang inauna di sir ngamin na sa narigat ti panagbiag. Si Dejay na manmanong makagatang ti karne. Tatang mayat mo tinasar ta bimabati presyo. Aminado may dagiti meat vendors nga imaton ti supply ti baboy. Mas atado ti consumer nga gumatang dilim makan, Mr. Sir. Mas naraglakan ba ti pinaglako? Ay, so nadlaw yun. Imado ti... One sir, one. Basta imado ti customer nga gumatang ta, dakil nga banag sir di 30 pesos nga bimabaan na. Kalikaw na may kanatensyon, hindi nagtultuloy lata pa nagparti ka di barangay, gabot na makapektar da ito, hindi pa naglako da. Malaksi di karne ti baboy, bimababay ti presyo ti manok. Manipod ti dati at 250 pesos, nagbali na 230 pesos ti kada kilo. Idinto nagtalina ti presyo ti karne ti baka at 350 pesos. Kabayatan na, itibiyang ti Lapas Slaughterhouse. Kinumpirmaran da umadanon ti bilang di maparparti a baboy. Dito ti pagpartyan di Tagabangged, Pitigan, Bukay, Lapas, Danglas, ken Lagayan. Kadagitoy sir di manon ti mid-August naging ganata pag-average kami ti 80 heads per head ti baboy ti baka 5 gingana 8 sir. Parang kita imado dito, sir. When sir imadot. Naipasigurado may kagtultuloy ti kinadaros si pagpartyan, tapno na talked, dagiti may lako a karne. Archie Lorenzo, Balitang, Solidorta.